үскәндәрем, әкият китабына рәхим итегез. Безнең әкият китабы асылганын көтеп алдыгызмы? Вот зирәктәр бит әле үҙҙәре. Бөгөн мин һеҙгә Әрмәнде тун дигән әкият һөйләмәксемен. Ягъҙәле Данил, Алтынай, Таңсулпан, Камила, Рамазан, килегеҙ бында яҡыныраҡ. Ой, йүгерегеҙ әйҙә. Уңайлы итеп ипләп ултырығыҙ әле. Әрмәнде нимә була ул? Әрмәндеме, Алтынай? Ул йылғаларҙа, күлдәрҙә, һаҙлыҡта йәшәй торған ер һыу йәнлеге. Күберәген Әрмәнде төрлө себен, сирәкәйҙәр менән төрлө бөжәктәр ашап, шулай туҡланып йәшәй ул. Ни эшләп һеҙҙең башығыҙҙы ҡатырып торам әле мин? Һеҙ моғайын тәлмәрйен, баҡа тигәнде ишеткәнегеҙ бардыр? Бар. Мин баҡаны беләм. Мин дә күргән бар йылға буйында. Әрмәнде, баҡа, тәлмәрйен бөтәһе лә бер үк йән эйәләре. Тик төрлө ерҙә уларҙың атамалары төрлөсә. Минең баҡаны тотҡаным бар. Ул һалҡын, еүеш. Шулай шул. Тәлмәрйендәр, әрмәнделәр һәр ваҡыт һалҡын һәм еүеш була. Сөнки улар үпкәһе һәм тиреһе аша тынала. Тиреһендәге биҙҙәре шыйыҡса бүлеп сығара. Ул йылылыҡ тәьҫирендә боҫҡа әйләнә. Шуға тире һәр саҡ һалҡын һәм еүеш булып тора. Кистәрен баҡылдап ясыталар. Нишләп улай тиһең, Таңсулпан? Иғтибарлап тыңлаһаң, тәлмәрйендәр бик күңелле баҡылдайҙар ул. Улар шулай итеп һөйләшәләр, үҙҙәренең йәшәгән урындарын билдәләйҙәр икән. Үҫкәндәрем, әллә бөгөн әкиәт түгел, ана шул тәлмәрйендәр, баҡалар тураһында ғына һөйләшеп үткәрәйек микән? Әкиәт һөйләләсән, апай. Әлбиттә һөйләйем. Һеҙҙең кеүек әкиәт яратыусы балаларға әкиәт һөйләмәйенсә буламы һуң? Һеҙ ҙә телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙ, уйынсыҡтарығыҙҙы ситкәрәк алып ҡуйығыҙ да беҙҙең янға яҡыныраҡ килегеҙ. Киттек серле әкиәт иленә. Борон заманда бер ярлы ғына әбей менән бабай йәшәгән ти. Уларҙың 3 улдары булған икән. Әбей менән бабайҙың 3 улы ла үҫеп, буй еткергәс, әбей үҙенең ҡартына: «Бабай, инде 3 улыбыҙ да ир еттеләр, үҙебеҙ дә ҡартайҙык, уларға кәләш алып бирергә кәрәк», тигән ти. Ҡарт риза булған, тик минең шартым бар. Мин уларға уҡ ян бирәсәкмен. Уҡты һауаға сойорғотһондар. Кемдең өйөнөң башына уҡтары барып төшә, шул өй хужаһының ҡыҙын кәләш итеп алып бирәсәкмен тигән. Шулай итеп әйткәндә, бына шундай шәп кенә уҡ ян алып үҙенең улдарына биргән. Кемегеҙгә бирәйем? Миңә. Улдары уҡ менән янды алғандар да атырға әҙерләнгәндәр. Иң тәүҙә өлкән улы ата бит инде бит. Оло улы үҙенең уғын һауаға сойорғотоп ебәргән. Уҡ бер хәлле генә кешенең өй башына барып төшкән ти. Шунан икенсе улы уҡты һауаға сойорғотҡан, уҡ урта хәлле кешенең өй башына барып ҡаҙалған. Сират иң кесе малайға барып еткән. Кесе улы уҡты алып өҫкә һауаға сойорғотҡан. Уҡ бик бейеккә менгән дә бер кемдең дә өй башына түгел, һаҙлыҡтың ҡап уртаһына барып төшкән ти. Бабай үҙенең шарты буйынса өлкән улына теге бик хәлле генә йәшәгән кешенең ҡыҙын алып биргән. Уртансы улына урта хәлле кешенең ҡыҙын алып, әйттереп, туй яһағандар. Кесе улы һаҙлыҡҡа барып, үҙенең уғы тирәләй ары-бире йөрөгән ти. Шул ваҡыт был егет «Нишләйһең?» дип ҡысҡырған тауышҡа төртләп киткән. Артына әйләнеп ҡараһа, бер йәмһеҙ генә әрмәнде ултыра икән ти. Егет был әрмәндегә үҙенең менән булған хәлде һөйләп биргән. Шунан был әрмәнде: «Юҡҡа ҡайғырма, егет, һин бар,
ана тегендә бар да йокла дигән. Сабыр бул дип әйткән дә кире хадлыкка сумган. Я кемгә бирәйем был уенсыкты? Миңа. Мә, Камила, һиңә булһын, тотып булдыра әле матур иттереп. Егет был әрмәнденең һүҙҙәренә бик ғәжәпләнгән. Шулай да үҙе бер түмәр өҫтөнә ятып, йоҡлап киткән ти. Иртәгәһенә иртәнсәк был егет уянып китһә, өргәһендә бик матур, бейек шундай өй тора икән ти. Өйҙөң эргәһендә төрлө сәскәләре, емеш еләге үҫкән бер баҡса бар икән ти. Шул ваҡыт әрмәнде һаҙлыҡтан килеп сыҡҡанда, егетте өй эсенә алып кергән. Егет тағы ла нығыраҡ ғәжәпләнгән. Өйҙөң эсе шул тиклем матур, нәзәкәтле йыһазланған икән ти. Шул ваҡыт был әрмәнде үҙенең өҫтөндәге тунын сисеп ташлаған. Тунын сискәс, бер бите ай, икенсеһе ҡояш кеүек балҡыған, бик матур, һылыуҙарҙан һылыу ҡыҙға үрелгән ти. Был ҡыҙыҡайҙың башында бына шундай ҡарағыҙ әле матур тажы ялтырап тора икән ти. Мәле, Алтынай, ҡыҙ үҙенең был егеттең буласаҡ кәләше икәнен әйткән. Егет быға шатланып ебәргән. Тик атай-әсәйем, ағайҙарым, еңгәләрем алдында бына шул әрмәнде тунын кейеп сыҡһа, уңайһыҙ булыр бит әле тип уйлап ҡайғырған ти. Ҡыҙыҡай быны күреп ҡалған да һораған. Егет уға: «Һуң бына ағайҙарыбыҙ ҡунаҡҡа саҡырһа, нисек барырбыҙ икән? Атыбыҙ да юҡ, етмәһә, һаҙлыҡтың уртаһында торабыҙ, күпер дә юҡ бит әле. Шуға борсолоп торам», дип әйткән ти. Ҡыҙыҡай уға: «Ҡайғырма, егет, һин йоҡларға ят, иртәгә барыһы ла булыр», тигән. Егет был ҡыҙыҡайҙы тыңлап йоҡларға ятҡан. Егет иртән торһа, ни күҙе менән күрһен. Өй эргәһендә алтындан бик матур һарай, һарай эсендә ажғырып торған 2 айғыр тора икән ти. Үҙҙәренең өйөнән теге ағаларының өйөнә саҡлы көмөштән күпер һалынған икән ти. Был егет менән ҡыҙыҡай 2 айғыр егелгән тәгәрмәсле арбаға ултырып, үҙҙәренең ағайҙарына ҡунаҡҡа киткәндәр. Китеп барғанда, был ҡыҙыҡай яңынан үҙенең әрмәнде тунын кейеп алған да, арба буйлап тегеләй былай һикереп йөрөй икән ти. Егеттең быны күреп кәйефе төшөп киткән. Ҡыҙ уға былай тигән: «Егет, мин был әрмәнде тунһыҙ йәшәй алмайым. Мин уны бары тик йоҡлағанда ғына һаласаҡмын. Һин уға ҡағылма, ишеттеңме? Был минең берҙән-бер һиңә булған үтенесем», тигән. Егет нишләһен инде, риза булған. Был туғандарын ағай-еңгәләре тышҡа сығып уҡ ҡаршы алғандар. Әрмәнде өйгә кергәс, үҙенең тунын сискән бит инде. Был ҡыҙыҡайҙың һылыулығын күреп, еңгәләре көнләшкәндәр. Шулай да үҙҙәренең иң кесе туғандарынан әрмәнде кәләш алғаны өсөн бик көлгәндәр ти. «Ҡара әле, һин уның теге әрмәнде тунын мейескә яҡта ҡуй», тип ҡотортҡандар ти. Егет башта ҡаршылашҡан, һуңынан ризалашҡанда теге әрмәнде тунды алып мейескә ырғыта. Ҡыҙыҡай: «Ниндәй еҫ ул? Әллә минең тунымды яҡтығыҙмы?» тип хафалана. «Эй, егет, һин мине башҡа бер ваҡытта ла күрә алмаҫһың инде», тигән дә күгәрсенгә әүерелеп осоп киткән ти. Шул ваҡыт күҙ йомған арала теге егет менән ҡыҙыҡайҙың өйө, айғырҙар торған һарай, көмөштән һалынған күпер, баҡса, йылғалар бөтәһе лә юҡҡа сыҡҡан ти. Егет бик ҡайғырған. Шунан үҙенең кәләшен эҙләп юлға сыҡҡан ти. 7 көн, 7 төн бер туҡтамай барған ул. Шунан урман ситендәге бер бәләкәс кенә өй янына барып ишеген ҡаҡҡан. Эстән әбей: «Әйҙә, үтегеҙ», дип саҡырған. Егет кергән, был әбейгә үҙе менән булған хәлдең барыһын да һөйләп биргән. Әбей егеткә:
Минең өйемдең янына 3 күгәрсен осып килеп, үзләренең күгәрсен тундарын халалар да, матур кызга әйләнеп, ушында уйнайдар. Уларның икеһе күк күгәрсен, ә береһе ак күгәрсен. Ак күгәрсен нишләптер һәр вакыт буйык кына йөри. Бер вакытта ла теге ике күк күгәрсенгә кушылып уйнамай. Бuna шул буйык кызыкай һинең кәләшең түгел микән? Дип әйткән әби. Кайгырма, егет. Мин һинең улар үзләренең күгәрсен тундарын сисеп халып куйган хандыкка яшерермен. Һин шунда шым гына ултырып торырһың. Теге кызлар бик кызып уйнай башлагас кына хандыктың ишеген асарһың да, был ак күгәрсендең тунын үзеңә алырһың дигән. Ә кызыкай шул тунһыз бер кайда ла китмәй ул дип аңлаткан әби. Тап шулай иткәндәр дә. Иртәгәһен егетте теге хандык исенә яшереп куйган әби. Шунан күгәрсендәрнең осып килгәнен көтә башлагандар. Бер вакыт кис еткәс, 3 күгәрсен дә осып килгәндә, үзләренең күгәрсен тундарын сисеп, шул хандык исенә алгандар да, ситкәрәк китеп уйнай башлагандар. Егет хандыктың капкасын аскан да, теге ак күгәрсендең тунын үзенә алып яшереп тә куйган. Бер аз вакыт үткәс, 2 күк күгәрсен үзләренең тунын кигәндәр дә, осып та киткәндәр. Ә 3нче күгәрсен, теге ак күгәрсен, үзенең тунын таба алмай илай икән ди. Шул вакыт егет килеп сыкканда, булай дигән: "Әгәр һин минең гомерлек кәләшем булырга вәгъдә бирһәң, шул вакытта мин һиңә туныңды кайтарам" дигән. Кызыкай теге егетте танып калган, бик куанган. Шуннан бул егеттең мәңгелеккә яре булырга вәгъдә биргән. Егет менән кызыкай икәүләшеп, егеттең туган ягына кайтып киткәндәр. Теге хазлыктың кап уртаһында яңынан матур итеп өй халып, киләсәктә бик бәхетле итеп гомер иткәндәр ди. Я үткәндәрем, һезгә әкият охшанымы? Әйе. Шулай шул үткәндәрем, сабырлыктың төбе хара алтын диләр. Ана бит үзенең кәләшен һәр вакыт һылыу кыз кыяфәтендә генә күрергә теләгән егет бер дә сабыр итеп торманы. Кәләшенең теге серле тунын юк итте лә куйды егет. Ә һуңнан әллә күпме ыҙалар сигеп, сак-сак кавыштылар улар. Был әкият һеҙҙең кеүек балаларҙы сабыр булырға өндәй. Тик шулай да юғыңды юҡлап өйҙә ятма, бәхет юллап юлға сыҡ тиһәк тә була. Ә бөгөнгә үткәндәрем, әйҙәгеҙ, беҙ һеҙҙең менән хушлашайыҡ инде. Һау бул, Әйсән апай. Һау булығыҙ үткәндәрем. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.